Должен был идти один. Перед тем, как расстаться, мы выпили за то, что остались в живых. Говорят, водка делает храбрее. Но мне было все так же страшно. Зато я нашел нового попутчика. Поначалу он мне очень не понравился. Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie i bardzo gorąco, z tej strony wasz mentor Wąski. Dzisiaj jest poniedziałek, a więc kolejny odcinek, zaczynamy, kontynuujemy, metro 2033. Pijemy zdrowie, za to, że udało się nam przetrwać na Wałnicę. Jeśli by nie ty, pacan, od nas by mokrego pytania nie zostałeś. Tobie w porę medal dać. Fakt faktem, nasi kompani troszkę oberwali, ale żyją. Nic nie jest, choć jednego straciliśmy. No ale co zrobić? Niekiedy jest tak na wojnie, że wszystkich nie można ocalić, kogoś trzeba poświęcić. No ale cóż. O, точно! Надо проверить. За удачу и за Артема. Твое здоровье. Спиртяжка, что надо. Ух. Та водка мусит быть робьена из какого-то мощного бимбру. Бо добре в лоб ебе. Dobrze, weźmiemy, co mamy wziąć, naszą kochaną amunicję. Przejdziemy tu jeszcze sobie po stolikach. Jakaś zupa. Może tu jeszcze coś będzie, o. Zawsze wszystko się przyda. Trzeba dokładnie ten świat eksplorować. Bo później, kochani, może być bardzo, bardzo ciężko. Także mamy tutaj zebraną amunicję. Co my tu mamy jeszcze? Zaświecimy sobie światełko. Tutaj mamy. Resztą tamto nic nam na razie nie da, bo mamy za mało, że tak powiem, gotówki. Może ten mały chłopiec sam coś powie, macha do nas. Так, это Маркиум. Вот там, в проулке. Он такой большой, такой страшный. Ну то пробовать. И от него нехорошо пахнет. Что он от нас может хотеть? Я тебя к нему отведу. Малый приятелю. Дай трохи амуниции, не давай ничего. Малый. Ищи сам тогда. Дяденька плохой. О, дяденька жлоб. А не так мяло быть, малый. Жадина. Не так мяло быть. Эй. Если дашь мне пульку, я тебя к нему отведу. Ну, добре, в порядке. Спасибо. Пошли со мной. Я мечтал, что ты еще хочешь мне дать. Малый, чекай. Чекай, чекай, бегну за тобой. Światło, бо ничего не видать. Куцнуть. Маш счастье, бо ты малюткий то. Пробегнешь без проблем, я вам с ним трохи горжей. Ну, идь. Prowadź mnie, mój towarzyszu. Prowadź. No. Zobaczymy, dokąd nas zaprowadzisz. I kto niby na nas czeka? Tutaj? Ten? Dobra, dzięki. Ty Artyom, da?
Садись. Ну, хорошо. Ну, подышь. Что тебе грызет, старик? А, меня тут все Бурбоном зовут, и ты можешь звать. Бурбон? Слушай, пацанчик, у меня дельце есть на Сухаревской, а эта гребаная станция закрыта. Но меня так просто не закрыть, много кто пытался. Короче, тут есть один проход, местные боятся его использовать, называют проклятым. Но я слышал, что вся эта муть в туннелях на тебя не действует, да? Ну, значит, тебе и проклятый ход нипочем. Короче, помоги мне добраться до Сухаревской. Может быть, чекавее. Я тебе калаш за это. Договорились? Ну и ладушки. А это тебе аванс. Я ему проблем. На дорожку отовариться. Ну чё, готов? Заличка. Бардо хэнтне ему пшиме. Да нечего сидеть в этом навозе. Я там готов. Пшей кормить можно и в более гламурных местах. Добре. Также Бурбон, провач. Zobaczymy, dokąd ty nas zaprowadzisz. Mam nadzieję, że damy sobie radę we dwóch. Mnie nie wydymasz. Bo to by było nie miłe i nie ładne z twojej strony. Ale dziura. Je. Bez kitu. Doładujemy naszą latarkę, żeby nam nie zgasła w tym momencie, jak nie będzie potrzeba. No, Bourbon. No to go. Самая лестная характеристика, которую можно было дать Бурбону – подозрительный тип. «Идти с ним вместе в заброшенный туннель глупо», – говорил я себе. Но что мне оставалось? Отлично, вырвались. Ну теперь гляди в оба, пацанчик. Это тебе то, может, деньги не ему трошки. В этом туннеле куча мужиков полежало. Если будем друг друга прикрывать... Чекавшей пригоды. Zażyjemy troszkę emocji. Co za... To prosto kikimora. Oni na отряды nie napadają nigdy. No вот jeśli ty один idziesz, ostrzegajcie. Ja cały czas jestem Bourbon czujny, także się nie przejmuj tym. Ty się tylko martw o to, co z przodu. O, tu coś mamy. Wszystko się przyda. Na tym polega właśnie eksplorowanie terenu. Zbieramy wszystko, co może być przydatne. Странny звук. От земли что ли идет? Или это ветер? Слышишь, слыхал истории про поющие трубы? Говорят, если приложить ухо к трубам и прислушиваться... Бурбон, ну coś w tym musi być, no wiesz. Zawsze w każdym... opowiadaniu jest dźbło, czy jak to się tam mówi, prawdy. Garść. Będzie ładnie, ładnie brzmiało. Garść prawdy. A, tu jakiś miluch stoi. Najpierw sobie zobaczymy, co my tu jeszcze mamy. O kurwa! Normalnie jakaś dziura była, której nie widziałem. To pewnie przez te gołe kretoszczury. Normalnie wpadłem jak w gówno. Tu jakaś lepsza śrutuwa chyba. Oby była lepsza. Muszę uważać na te dziury, bo znowu będzie wielkie bum. A do tego przecież mi się nie spieszy.
Co to mamy? Gazowa? Broń pneumatyczna. Okej. Co my tu mamy jeszcze ciekawego? Nic nie widzę. Cholerne dziury. Bo znowu będzie. Ha! Będę pamiętał następnym razem, żeby tam nie włazić. W sumie wejść można, tylko muszę uważać pod nogi, bo znowu będzie zaskoczenie. Dobrze, Bourbon, już jestem za tobą. Szczury uciekają, więc wiesz. Pewnie coś będzie nie teges. Ale my sobie poradzimy. Tak myślę. Może jest tu coś przydatnego, nic nie ma. We dwóch zawsze raźni. Co my tu ma? Узнаю почерк Третьяковских, а Ганза все грозится с ними покончить. Так, тут нема прейщи, а? Они по беспределу выступают, да базариться не удастся. А это шухер у них такой, ну типа система тревоги. Я бы волал ищ тенды, але тут не до рады прейщ, холера яс. No ale co zrobisz? Nie można, to nie można. Uwaga na pułapki. Nie chcemy, żeby kogoś tutaj powiadomiło, że my nadchodzimy. Doładujemy bateryjkę. Jakiś nóż. Szafka była na bór. O! Wszystko się przyda. Aj! Fucking hell! Co ja zrobiłem teraz? No. Łapka. Dobra, dało się. Tu nie ma kolejnej pułapki, nie ma. U nas goście, кажется. Ty dawaj w ugol, zanykaj się i smotry, jak... No zgaś to. Ktoś idzie. Ale chyba jest zdrowo narąbany. Może akurat się uda i nas nie zobaczy. Spróbujemy go załatwić. Nie ruszaj się, kurwa, chłopie. Leży! Czy nie? No. Troszkę mu to zeszło. Zanim się przewrócił. Chyba chciał zrobić to bardzo epicko. No ale okej. Mówisz, barykadę zrobili? Damy radę. Spokojnie. Spokojnie, jak tu sytuacja? Jeden leży. No, Bourbon, postarałbyś się troszkę. Jeszcze mi powiedz, że... Ale tam po cichu miało być. Palancie. Coś ty narobił, kurwa. Ja cię kręcę. Taki kompanton mi potrzebny. Nie, ty sobie walcz, a ja sobie to zrobię po swojemu. Że tak powiem, na cichacza. U nas ubity. Tak.
Bo dzięki tobie to my wszyscy zginiemy. Może się uda po cichu to zrobić. Przeładuję. Dobra. Twarde gnojki. Leży. Pięknie. Dobrze, że w tym metrze jest ciemno, to chociaż nas nie widzą. Mamy przewagę. No, wychyl na łeb. Patrz, jakie twarde. Kulą najlepiej to w łeb jakby dostał. To będzie pewniejsze. No, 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 chodź, chodź tu. Leży. Gdzieś tu jeszcze strzela, ale nie widzę go. To jest kto? Wróg? Wróg. Bourbon, zajmij się nim. Już nie idziemy pojedynczo, tylko idziemy w grupie. Wow! Ja ci tu dam, gnojku. O, skończyło się ammo. No to cóż, trzeba wziąć bardziej rozmowniejszą broń. Tam się pochowali, zaraz ich wytniemy. Spokojnie. Leży. Jeszcze jeden. Tak mi się wydaje. Jeszcze jeden gdzieś jest. Albo może mi się wydawało. Nie, jest jeszcze jeden, bo wali gdzieś. Ale przyda się najpierw zebranie amunicji. Spokojnie, wąskim, spokojnie. Bierz wszystko, co jest pod ręką. No patrz, nie mogę wziąć dynamitu. No. To tobie się nie przyda. Tobie też to już jest niepotrzebne. A tuś się schował. Dobra. To by było pewnie na tyle. Tak mam nadzieję. Ten nie ma żadnych gratów przy sobie. Dobra, tu zebrałem. Jeszcze od tamtego weźmiemy kulę, tak będzie miał. I magazynki, pięknie. Mogliśmy to zrobić, Bourbon, bardziej, że tak powiem, sposobem cichobieżnym, no ale żeś wymyślił sobie w tą stronę, niech ci będzie. Wróć. Przeładujemy na inną amunicję. Mamy tych więcej. No to go. Gości przodem puszczam, a więc idziemy. No, wychyl łeb. No, wychyl się. Skurwysynek, no. Twardzi są. Wow, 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 wow. Reloaded. Dobra. Nie chcą po dobroci. Będzie siłą. Jeszcze jeden. Dobra, leży. Najważniejsze. A więc nasze kochane metro to nie tylko walka z potworami, z naszymi wizjami, ale także z oponentami, którzy za wszelką cenę pragną nas ukatrupić. No ale okej.
i temu zadaniu podołamy. Tu już nic nie ma wartościowego. Tu wszystko zebrałem. Nie, nie będę tego zmieniał, bo to jest dobra broń. Okej. No to idziemy dalej. Bourbon nie śpi. Dobrze jest. Я думал встретить на своем пути мутантов, чудовищ. Но простые люди иной раз ведут себя страшнее монстров. Сколько еще братьев по разуму попытается прикончить меня, пока я доберусь до полиса? Мост чисто стрёмное место под зачем. Ну то идем далее. Я тебя крою, а ты идешь со мной. Будем идти вместе, справимся. И не тут нет снима вартуштевого? Nie. Aż dziwne. Coś się wystraszy. Bourbon, spokojnie. Oddychaj, to tylko nie toperze. Chcę, żebyśmy wszyscy zawału dostali. W sumie... To ja mogłem wziąć tą drugą broń. Maska! No. Czekaj, Bourbon, pomału, nie szalej, kurwa. Ja wiem, że pieszczochy nadciągają. Ale wyrżniemy ich w pień, kurwa, zrobimy im apokalipsę! Nie ma lipy. Nie będą tu mi łaziły, straszyły i tak dalej. No i gnojki, żeście mi poprzykrywali amunicję, no i co teraz? Żebyście srać nie mogły, no, brzydale. No ale okej. Jesteśmy na moście, przemierzamy dalej. Znając życie, na pewno jeszcze jakieś pułapki na nas czekają. Wejdzie tu? A, patrz, mnie zablokował, mówię, co jest grane? Nie, tu nie mogę wejść. Szkoda. Może było coś w pociągu wartościowego. Gdzie wojskowa drezyna? Co ty pierdolisz? Tak, wojskowa drezyna, chłopie, jak oni mają pancerlufę, to my leżymy. No, faktycznie. Tak a propos, Bourbon, to ty wiesz, co my robimy w ogóle? Jesteś pewien tego, gdzie ty lecisz? Gdzieś ty pobiegł. A, tu. Dobra, jestem na dole. Sprawdzę tu okularów, pusto. Jednego żeś ubił, teraz ja. Ale cię dopadł. Mam go! Nie mam go! Nie mam go! Bourbon, nie mam go! Kurwa! Jedziesz! Jedziesz, gnoja! Patrz jak twardy! Suki kot! Przeładuj, przeładuj, wypierdalaj. Dawaj, jedziemy go. Ale twardy. Co jeszcze? No. Sukin syn. Co my tu mamy? To było twarde starcie z mutantami. Tobie niestety, biedaku, to już się nie przyda. Ja to wykorzystam lepiej. Czy ja tędy pójdę, to chyba jeden kit. Tak myślę. Dobra. Ten już tam! No, jazda, jazda, biała gwiazda. Jest. Dziwne, że ten wagon nie spadł.
całe szczęście. Znów? Stary, ty je przyciągasz jak magnes. Ale idź, dobra, idź się za Bourbonem, on ma więcej amunicji ode mnie. Ja pidole. Ale tych potworów to tu chodzi. Dobra, weźmiemy dwururkę. To się przyda. Bo z tamtym to za dużo nie nawalczymy. Poczekaj na mnie, nie idź samemu. Idziemy we dwóch, a nie sam idziesz. Się żeś uparł. I taka leśniczka krasiwa rядом. Zasada zuga. No i chrem by z nim. Za mną! No i co, i dokąd myśmy doszli? To tu jest zawalone wszystko. Coś ty wymyślił, stary. Dobra, ty tam zwal, to ja zobaczę. Ty? Nic nie widzę. Idę za tobą, czekaj! Tu nic też nie widzę. Się nic nie przyda. Co padnij? Gdzie padnij, jak to? Idę, idę. Tu nie da rady? Nie da rady. Kurwa! Dobrze, kochani, na tym odcinku zakończymy. W następnym znajdziemy się w zaginionych katakumbach, a więc zapraszam i do następnego razu. Trzymajcie się, pozdrawiam, wasz mentor Wąski. Cześć!